Desde 2005, na momento ku tabatin un mal maneho finansiero i Hulanda a bisa ku ta basta di tantu debe, a introdusí un CAFT, eigenlijk e lei, e base di lei yama LAFT, dus de Landsverordening Aruba Financieel Toezicht. E commissie, dus e komishon ta CAFT, dus esun ku awor instituí pa kontrolá e parti finansiero ta CAFT. I awor ku nan despues di COVID, despues di a fia 916 mion pa por a pasa dor di e pandemia, dor di krísis, ku tur tipo di ayudo na otronan, pero tambe na gobièrnu mes, lógikamente, a pensa, dus Hulanda, di, a kondishoná e parti di fiansa nan, ku pasobra 906 mion no tabata gift, no tabata regalo, tabata un parti di finansiamentu na pais Aruba, meskos ku otro islanan, i e kondishon tabata ta ku mester mara e finansa aki na un lei di Reino, komo toezicht riba parti finansiero. E promé punto pa ku mi no ta di akuerdo, ta, lógikamente, m'a menshoná kaba, no kita e bevoegdheid di nos komo parlamento pa hasi nos trabou di kontrol tambe, naast ku ya bo por a reglamentá, ta reglamentá den lei di LAFT, pero no mas ku LAFT a bira un lei outdated, dus na 2018 el a pèrdè su base di normanan ku bo ta, komo ta bisa, e normen ku bo mester kondishoná ku ta e resultadonan ku e pais mester logra, ke men eigenlijk por a bin un revishon ariba LAFT i eiden bo por ankra mihó, paso eiden bo tin opshon pa duna kabei tambe, eiden tin diferente opshon ku bo por, komo ta bisa, e maatregelen ku bo por tuma na momento ku e pais no ta funshoná, no a kumpli. Paso nos sa ku awor ta un gobièrnu i nos ta konfiando, nos sa ku nan ta trahando ku seriedat i responsabelmente, pero nos sa ku despues di esaki por sinta un otro gobièrnu i ora bon nos sa si nan ta atrobe hasi e mesun kos ku nan hasi kaba. Pero e di dos punto prinsipal pa mi semper ta mirando e debe di Aruba. Nos ta over 5 bion, bayendo den direkshon di 6 bion di debe, di kual 1 bion ta di Hulanda i 1 bion ta hasi ku ke kondishoná pais Aruba henter na kondishonnan ku bo bisa difísil bo ta sali bèk, paso un bes bo bai den un lei di Reino, un di e motibonan tambe ta ku no ta parlamento di Aruba ta pasa lei, ta parlamento di Hulanda ta pasa lei, i den parlamento hulandes Aruba no tin representashon.